n'abo dusangiye ubutumwa mu mugwi Sever ushinzwe gutohoza ukuri no kunwanisha abarundi. Mu nkundire mbanze nshimire Imana, ndayishimire ku byiza byose ikorera Uburundi n'imiryango yacu. Iyo Mana yaduhaye kurara no kuramuka niyo nifuza ko twobanza gukomera amashi. Nyakubahwa buramatari w'intara ya Kirundo araduhaye ikaze mu ntara arongoye kandi turamushimiye cyane. Uyu mugwi Sever urarumije amayinga 5 utohoza ukuri ku bwicanyi bwakorewe abenegihugu mu rwimo rwateye amarira n'amaganya menshi mu gihugu mu 1972 1973. Twarakoreye mu makomine yose ya Kirundo, twarumvirije abapfakazi n'imfubyi batari bake, twarumvirije ivyabona bitandukanye vyemeye gushikiriza umugwi Sever ivyo babonye n'ibyo baciyemo. Umugwi Sever warafuruye ibinogo umaze kumenya, uvyeretswe n'abenegihugu. Aho umugwi Sever ugeze uno munsi, turashobora kuvuga ko intara ya Kirundo yasinzikaye cane. Abahekuye imiryango baravuzwe cane n'ivyabona bikiriho. Abaje imbere mu guhagarika no kwicisha abenegihugu baradomwa ko urutoke n'abapfakazi, imfuvyi canke abacitse kw'icumu. Mu rwimo rw'1972 iyi ntara ya Kirundo yari kiri gice c'intara ya Muyinga. Ibyashikiza intara zibiri za Muyinga na Kirundo rero birafitaniye isano. Muri uyu mwanya nyene, muri Muyinga komine Buhinyuza, kuri zone Buhinyuza hariko haraba urubanza nkuru, aho bagenzi bacu bamaze gutora ibisigarira by'abishwe 474. Ariko muri Muyinga cyane cyane muri komine Mwakiro abariwe n'ibikoko nibo benshi. Abariwe n'ibikoko nibo benshi, abasangukiye ku musozi nibo benshi, tutibagiye amakuru twakuyeho avuga ko benshi batawe mu ruzi Ruvubu. Nyakubahwa Cegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi, banyakubahwa abashingamateka, banyakubahwa nkenguzamateka, nyakubahwa buramatari watwakiriye, umugwi Sever wugururiye ibikorwa byo gutohoza ukuri ku binogo byo muri komine Musoni, aho abakozi b'umugwi bafuruye ikinogo cari mu rugo rw'umuntu aba ku musozi Gisenyi hafi y'ibiro bya zone Gisenyi. Uyo muntu kwa muzi izina ry'ibatisimu yitwa Viateur Sezibera. Munyumve neza ku makuru twahawe n'abakurambere bo kuri uwo mutumba, ico kinogo coba cahambwemwo abantu barenga 40 bishwe mu 1973 bateye igihugu bavuye aho hakurya mu gihugu kibanyi. Abateye bari bagizwe n'abagabo n'imisore
b'impunzi z'abarundi zari zahungiyeyo mu 1972 bishwe barashwe n'abasirikare b'igihugu. Amakuru twakuye aho Gisenyi yemeza ko bari bateye bitwaje ibigwanisho bidacira umuriro. Ayo makuru twahawe n'abakurambere b'Ibusoni abandanya tumenyesha ko inyuma y'ico gitero abagabo n'imisore bose bo ku misozi ya Nyabisindu na Murehe batwawe kwicirwa mu ishamba rya Murehe, bagatabwa mu binogo byari byimbishijwe n'uwari musitanteri w'ico gihe. Umugwi Severe waragerageje kurondera aho ivyo binogo, ariko ico gikorwa ntikirashika ku mwimbu ushimishije, kuko amakuru turondera mu Kirundo adasohoka nk'uko Severe vyifuza. Abazi inkuru bamwe bamwe baraterwa ubwoba n'imiryango yagize uruhara mu bwicanyi. Nyakubahwa Cegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi, Nyakubahwa Cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka, ba nyakubahwa mwese umwe wese mu cicaro Imana yamuteretsemwo, ibi bikorwa by'umugwi Severe twari tubazemo imisi byadutwaye mu makomine yose y'intara ya Kirundo. Abituye umugwi bari mu migwi itandukanye nk'abacikacumu, imfuvyi n'abapfakazi, abakozi ba leta b'ico gihe, abasirikare n'abapolisi b'ico gihe, abajereri b'ico gihe n'abandi, kandi bari mu bwoko bwose. Nico ciza, nico gihimbaye kuronka inkuru zivuye mu bantu batandukanye bafise ubuzi butandukanye bava mu bwoko bwose. Mu ncamake ibyo batubwiye nuko abarundi benshi bafatwa canke bakitaba amakonvokasiyo bakava mu turere bafatiwemwo bajanwa mu Kirundo, hanyuma mw'ibohero y'Ivumbi. Abenshi biciwe hafi y'ibohero ry'Ivumbi bagatabwa aho nyene. Ico kinogo tumaze gutora twaceretse abubahwa bahagazeho umwanya uheze, canke bagatabwa mu binogo vyimwe n'abenegihugu ku nguvu hafi y'ahari itongo ry'abapfuye mu Gasura. Muhava mwibonera mwebwe nyene, ni ngaho hepfo mu bitoke, muraza kuvyibonera. Icatangaje umugwi Severe nuko mu binogo twafuruye twatoramwo ubuhanga bwinshi, tukayoberwa iyo ibindi bihimba vy'umubiri byatawe. Ibintu bwa mbere tubibona aho tumaze gukorera hose: ikinogo agahanga, ikinogo agahanga. Ikibazo dufise, mbega ibindi bihimba vy'umubiri byagiye he, byatawe he? Imiryango yagerageza kurondera uwabo aho yobageze, babishura ko bimuriwe mu ibohero rya Muyinga kandi baza barashitse mu binogo. Abasubiye kubaza ababo iyo baba bageze, babishura bati ukabandanya ubaza iyo bagiye nawe urabakurikira. Ari n'amajambo tubwirwa n'abarundi batandukanye bo ngaha twumvirije, bafise imyaka ikuze. Abenegihugu bafatwa bakicwa benshi bava mu bwoko bw'Abahutu, muranyumva neza. Benshi muri bo bakora akazi ka leta, abihebeye Imana, abadandaza, abasirikare canke abajandarume n'abanyagihugu bisununuye.
muranyumva neza kandi abatutsi bagerageje gutabara no kuvugira ababanyi b'abahutu benshi barakubagurwa abandi bakicwa. Hariho n'abatutsi babuze ubuzima kuko bafise ico bapfa n'umutegetsi uyu canke uriya. Nyakubahwa cegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka, ba nyakubahwa mwese mu vyubahiro Imana yabahaye, ico abarundi bomenya nuko abishwe bose mu ntara ya Kirundo batwagwa n'abaserukira inzego za leta ya Michel Micombero. Abo ni babura amatari, ba komiseri batwara arrondissement, ba musitanteri b'amakomine, abategetsi ba gisirikare n'ikijandarume, tutibagiye abari bafise amabanga atandukanye mu mugambwe UPRONA n'umuhari w'ugwaruka wawukomokako witwa Gereri ico gihe. Aya makuru tuyakura i Muyinga, tuyakura mu Kirundo. Amazina y'abari bafise amabanga mu Kirundo twarayaronse make make, ni Muyinga twararonse ayo makuru. Ivyabona bimwe bimwe byaragerageje kwereka Severe aho vyibuka hari harimbwe ibinogo rusange. Umugwi Severe washoboye gufurura aha mu Gasura, aho twasanze hari ibinogo vyimbwe hafi y'itongo ry'abapfuye ryari rihasanzwe. Ubu hasigaye hari amazu n'imirima y'ibitoke, ni ngaho hepfo turahabereka. Mutaharavye hari inkuru muba mutashe mudafise ibabwira ibyabaye, bisigura ko babanza kubahimbaguramwo ibice. Baratubwiye ko hashobora kuba hari n'ibindi binogo vyoba vyaratawemwo benshi, ariko gushika ubu ntabyo turashobora kuronka. Ivyo binogo vyimbwa cane cane ku mugoroba w'ijoro, ingoma nizo zararika agacimbiri ugacimbiri. Bamwe bakimba, bahejeje hakaza abandi batabishwe mu binogo. Mwumve neza, abimvye sibo bata mu binogo abishwe. Bisigura yuko uwimvye atamenya ivyakurikira. Amayikipe yacahinduka, imiduga niyo yashomba ibiziga, hanyuma bigapakururwa nk'imizigo. Abashinzwe kubata mu binogo bagaca babakwegerayo umumwe, bapfa igihimba bafashe. Ibitigiri by'ibisigarira Severe imaze gutora mu ntara ya Kirundo byose hamwe ni iby'abantu 157. Muri ivyo aha ku mugwa mukuru wa komine Vumbi honyene hatowe ibisigarira 116. Hepfo y'iri soko rya Gasura havuye 89. Mu kinogo kiri inyuma ya sare bise Salle de Réconciliation, ikibanza kiberamwo inama bise ikibanza co kunwanisha, hatogwa abantu 27. Muri komine Busoni naho hatowe ibisigarira by'abishwe 41. Hariho n'ivyabona bitari bike byabwiye abakozi bo mu Gisevere ko hari abanyakirundo bagiye kwicirwa Igitega n'Ingozi. Izi nkuru umugwi wakuye mu Kirundo zirasa n'izo Severe yaronse ku Ruvubu, muri Shombo, intara ya Karusi, n'izo twumvise muri komine Giheta mu ntara ya Gitega. Mu ntara ya Gitega
aho Severe yatoye ibinogo birimwo abishwe benshi imashitsi, inyamunyovu, imutobo no ku ruzi Nyambeho, aho hose ni muri komine ya Giheta. Nyakubahwa Cegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi, nyakubahwa Cegera ca kabiri c'umukuru w'inama, ba nyakubahwa mwese mwitavye runo rubanza, ukuri kuronderwa n'umugwi Severe ku bwicanyi bwabaye mu Burundi mu 1972 nuku nyene kuva mu binogo vyatawemwo abarundi bapfuye ataco bazira. Imiryango yabo ntiyarize, ntiyagandaye kandi ntiyagandutse. Abicwa bitwa bamenja, abariye amafaranga y'abazungu, abashatse gutembagaza intwaro ya Michel Micombero. Muri Muyinga hari bagenzi bacu mu rubanza nkuru uyu mwanya, hoho harabishwe bitwa barozi canke abadatanga ikori. Aha mu Kirundo naho bishwe bitwa udukoko twa Murere. Ukuri kuronderwa n'umugwi Severe nuku kuvugwa n'abapfakazi, imfuvyi, abacikacumu, abasirikare bakukurutse canke abandi bakozi ba leta b'ico gihe babonye ingene bagenzi babo b'abahutu bahagarikwa, bakurizwa imiduga ya gisirikare canke y'abigenga, hanyuma ntibasubire kuboneka. Hariho n'ukuri Severe itora mu nyandiko archive z'ico gihe, harimwo nk'urutonde n'umwidondoro w'incabwenge zishwe. Archive twatoye mu Kirundo, archive zagira recensement ethnique. Umututsi bandikako positif, umuhutu bandikako negatif. Umututsi afise umugore w'umutukazi bandikako positif, n'umugore w'umututsikazi, n'umuvyeyi mama w'umututsi w'umuhutukazi. Izo ni archive dufise, ivyo ntivyanditswe. Archive rero ziravuga, imfuvyi ziravuga, abapfakazi baravuga, abakozi ba kera bemeye gutanga ivyo babonye bakavuga. Ndavuze ivyanditswe arivyo archive. Ubwo rutonde mvuze twatoye mu Kirundo ruriko umukono n'ikidodo vya parke y'Ingozi, basabiye igihano ruhasha abicwa. Ikibabaje nuko ivyitwa imanza zivugwa zaba bishwe baramaze gushika mu binogo, baramaze gushika mu binogo. Ukuri kuronderwa nuku kuriko kurasohoka bukebuke, kandi abarundi bariko baramenyera bukebuke, kwerekana ko imiryango myinshi yakomeretse, iranyagwa ivyabo, abapfakazi barabura ayo bacira nayo bamira, bose bitwa bamenja, n'uruvyaro rwabo gushika uno musi. Uyu mugwi Severe rero ntiwaje kuzura kaboze, abarundi batera intambwe shasha, ntitwaje kuzura kaboze. Uyu mugwi washinzwe n'inzego z'igihugu kugira ukuri kuje ahabona, kubohore igihugu n'imiryango, kugira amazinda ahere. Hakaba hari ikibazo nashaka gushikiriza ababubahwa n'abantu bose bitavye runo rubanza. None ga yemwe, barya abantu dutora barishe bongera bariyimbira mu binogo? Ni ukuvuga yuko hari ababishe bongera babata mu binogo. Ukuri umugwi Severe ushinzwe kurondera ku bwicanyi bwose bwabaye mu gihugu, haba mu 72, haba mu 88,
haba mu 1993 n'iyindi myaka yazingamitse igihugu. Nukuri gutandukanya umwicanyi n'umwere, ukuri gufasha abana kutikorera ibibi byakozwe n'abavyeyi babo. Nta mwana akwiye kuzira ibyo atakoze, kuko se bagiye kubikora yamugirishije inama. Nta kibi gikwiye kwitirirwa ubwoko, kuko ugiye kwica nta nama yagirishije ubwoko bwiwe. Ibyo bintu birahambaye kugira dukize Uburundi, kugira ngo amaganya n'agahinda bisohoke mu mitima y'abarundi benshi. Uko kuri ni kwa kundi kwibutsa abarundi bose twatica ubwoko, hica intwaro mbi. Umuhutu yishe avugwe ku giti ciwe, umututsi yishe avugwe ku giti ciwe, kuko umunsi yazinduka gusasika inganda nta nama yagirishije aho basangiye ubwoko. Banyakubahwa mwese, uko kuri niko kuzofasha abarundi gushinga inkingi zikomeye zo kurwanisha abarundi. Mu kurangiza iri jambo ku izina ry'umugwi Severe, nagira nshimire inzego z'igihugu kuva kuzo hejuru ziriko ziradushigikira, zibitwereka mu kuturungikira ababubahwa baje kuraba aho tugejeje ikivi, kuza aha mu Kirundo canke gushigikira bene wacu bari mu Muyinga. N'ubutumwa buhambaye ku Barundi, n'ubutumwa buhambaye ku banyamahanga, n'ubutumwa buzofasha Abarundi kumva ko dusangiye ugupfa no gukira. Hanyuma mu kuvuga yuko ngira ndangize rino jambo, nsabe abacumuye ku bandi bakiriho buke buke bagira intambuko nshasha yo gusaba ikigongo Burundi n'imiryango bakoreye ikibi. Gusaba ikigongwe Uburundi n'imiryango bakoreye ikibi. Ico kigongo kizoba kwidegenda gusumba mu minsi mike basigaje kubaho kuri iyi si. Bizofasha kandi abana basize n'imiryango yabo koroherwa mu mitima. Imana ifasha abarundi twese twige gusaba ikigongwe no gutanga ikigongwe kuri benshi.